Ndhankhensa ku va mpfulele channel ya Matimba Emmanuel Maluleke YouTube channel. Kombela mi subscribe ku channel leyi kota ku kula ku fana na ti-channel letin'wana. Ku va ni endla this blog or this content or leswi ni lavaka ku swi vulavula ka video leyi or ka mahungu lama a swi olovi, because ni vulavula hi swilo leswi ni nga hundza eka swona, ni vulavula hi experience leyi ni nga hundza ka swona, ni vulavula hi xitlhavi lexi ni nga xi twa. Vo tala na swi twa ku van'wani va kona kuma 20% 30% mi nga mindi hi kona ka swilo leswi ni lavaka ku swi vula la, or contact leyi ni lavaka ku vulavula hi yona ka siku ra blog leyi ni lavaka ku vulavula hi yona ka siku ra namuntlha. A hi ngheneni makeni. Xana why loko va ku munhu loko a duvuriwe hi xibamu, a tlhaviwe hi mukwana, a ti sungini or a tlumbiwe hi movha, a nga ngheni kaya loko a vuya hi wa vutlhanu? Swi ta hi ku mufi wa n'wina mi lava ku ta ku a vuya rini mi ta kota ku n'wi lahla kwala kaya. Vo tala va ta ku a mufi i ta vuya hi wa vutlhanu, van'wani va ku mufi i ta vuya hi mugqivela, van'wani va ku mufi swi ta hi ku i lahliwa rini. Like mi kuma ku van'wani va ka mufi wa hina hi ta n'wi lahla rini, hi ta n'wi lahla hi mugqivela. I ta vuya rini? I ta vuya hi mugqivela nampundzu hi vo ma 3 AM or 4 AM. A nga ngheni a jaratini, i ta fika a endla a tindini kwala xitaratini. Van'wani va vamba mati va ta ku hi ta meka sure ku nkosi wa hina hi wu endlela ku apatwini or exitarateni. Va fika va veka va fika va veka mufi wa vona laha a gedeni, kumbe loko ku ri ke ntirho wa endleriwa a kerekeni kumbe a holweni, i ta fika hi 3 ya le nampundzu a fika a jikisiwa gedeni hi le jaratini, ku fika ku pakiwa laha a gedeni ku voniwa mufi. Ivi a yisiwa ku a yisiwa kerekeni, a nga ngheni ku a jaratini a mutini wa yena or a ka vona. Ma ni twisisa? Kumbexana mufi i ta endla, i ta fika hi wa vutlhanu namadyambu, mufi a nge ngheni ku a jaratini, hi ta n'wi veka ku hi ta n'wi veka a gedeni ku endliwa mirindzelo vusiku lebyi hinkwabyo, and then ivi nampundzu a ta kota ku ya vekiwa endlwini ya yena yo hetelela. Na lava mi kuma ku va tlhaviwe hi mukwana swi tano, tanihileswi ni vulaka, kumbe a duvuriwe hi xibamu, kumbe a ti sungile, na vona yini swi tano, kumbe a dlayiwile, va ta ku byela yini? A nga ngheni a jaratini because i fambe hi ndlela leyi mi kuma ku a nga tiyimiselangi na yena. Loko ni ku a nga tiyimiselangi i ndlela leyi u kuma ku munhu i lo duvuriwa, kumbe i ti duvurile hi xibamu, kumbe i ti sungile, kumbe i tlhaviwe hi mukwana, ku ri i rifulero ra xitshuketana. A hi rifulero ro mi kuma ku n'wana na n'wana hi ta ku va ri hayi i vabyini mani, i khale a kha a vabya, swa antswa i ya wisa switlhavi leswi a swi twa laha a nga ha swi twi. A ni vulavuli hi vona lavaya. Se mi kuma ku va ku why a nga ngheni ejaratini, kumbe why a nga ngheni emutini wa yena, or why a nga ngheni ka vona a helela gedeni. Va tolo or va khale va ta ku byela ku yini? I xiyila or a swi kahle, because mundzuku ka siku loko ho n'wi pfumelela a nghena jaratini, mundzuku ka siku ku ya humelela man'wani mafu or van'wani la kaya la va ta fa or va ta lovisa leswi yena ndlela leyi nga lovisa xiswona. Ku va hi papalata ndlela liya ku laha mutini kumbe ka rixaka ku nga humeleli futhi, a hi endleni swilo swa swona swona swona. Munhu lowuwani a nga ngheni jaratini, i ta endla yini? I ta jika gedeni, ku ta rindzeriwa a ri gedeni, i ta voniwa a ri gedeni. Van'wani masiku lama va ri yini? Hayi hi ta ya n'wi vona kwale a nga ta va a vekiwe kona ka ti-society or ka ti-funeral parlour, ta ya n'wi vonela kona hi wa mungani, hi wa vumune or hi wa vutlhanu, swi ta hi ti-family. Se loko mo languta wun'wana i ta ni vutisa xivutiso a ku hi lexi, munhu i duvuriwe hi xibamu ivi a famba a ya lovela xibedhlele endzhaku ka masiku mo karhi. Leswiya naswona van'wani va swi prefer, va ta ku byela ku hayi i lo duvuriwa, ivi a fika a tshama vo n'hweti or 2 months a ri xibedhlele ivi a lova. Van'wani va ta ku a nga ngheni a tlheli ku a gedeni emutini wa yena or a ka vona. Van'wani va ku a ngheni i ta helela ku a rivaleni. A ni ma swi tiva ku vanhu van'wani hi na majarata makulukumba, loko ni ku a rivaleni mi kuma ku hi le
jarata rikulu a handle ka yindlu or la rivaleni la ku vonakalaka. Van'wana ni ku phevhiwe mindyangu masiku lama kumbe a hi swi vekeni so a ndyangu. Van'wana ku a rivaleni hala ku hi byalaka kona miroho or hi byalaka kona mavele or la ku nga na mimango hi ta fi khatlanyana mimango ivi hi vamba tende hi decorate swi va kahle. Loko a fikela kwala a nga ngheni endlwini. Leswiya lava swi tivaka vakhegula na vakhalabya va khale va ri i swiyila va sivela swona sweswi ni swi vulaka ku mindzuku ka siku ku nga ha heteleli ku humelela khombo ro fana na leri nga humelela. Ku nga ha heteleli u kuma ku laha mutini lowun'wana vanhu va muti lowu lembe na lembe ku tshama kha tlhaviwa hi mukwana va duvuriwa va cheleriwa sorry va kha va duvuriwa hi swibamu or ku va ku ri swi mafu ya kona ku va lama ma xitshuketana. Na leya ya leyiwani sorry ni nga yi rivala ya ku va munhu a tlumbiwe hi movha na yona hi hoxa kona kwalaya hi ku a na yena yini i love hi xitshuketana i tlumbiwe hi movha or i kume accident hi movha ivi a lova. Na yena a nga ngheni jaratini i helela ku a gedeni or i helela rivaleni. Loko mo swi languta kahle swilo leswi hinkwaswo i swilo swo fambisana. Munhu wani i love hi rifu ra xitshuketana. Se vo tala a va swi endli i tlhelela ku i tshama gedeni. Mi nge twi va ku okay va ri i kume nghozi ya movha or i chayisiwe hi movha a ngheni ndlwini or a ngheni a ndlwini ya yena va ta ku a heleli gedeni hi ta n'wi vona a ri gedeni hi endla program hinkwaswo a ri gedeni. Van'wani va vamba matende endzeni ka jarata va gedeni va endla xitendani laha a nga ta fikela kona va decorate ku va kahle ku fambisiwa program ivi ya so a yisiwa ndlwini ya yena yo hetelela. Se munhu o lova hi rifu ra xitshuketana lero fana na ku duvuriwa xibamu kumbe ku tisunga nghozi ya movha u tlhaviwa hi mukwana a nga ngheni jaratini. Tifamily to tala va ta ni byela straight wa hina a nga ngheni jaratini i ta helela ku a gedeni. A ni ma swi ta ti-believe ta hina vanhu ta swa ni vula ni ku channel leyi or page leri i page ra switsundzuxo swa vutomi ho tsundzuxana. Loko un'wana a ta na mavonelo ma yena ma amukeriwa hi tsundzuxana vutomi byi kula byi ya mahlweni. Hi nga rivali vuhina or hi nga rivali xintu xa hina hi nga rivali ndhavuko wa hina hi nga rivali swiyila swa hina Matsonga Machangana. Hi nga rivali ku okay hi Xitsonga swilo swa so loko ku humelele rifu hi fanele hi endla swilo swa so na so. Loko munhu a love hi ndlela leyi hi fanele hi endla swilo swa so na so because vo tala xilungu hi xona xi hi onhelaka xi hi dlayaka. Hi ti byela ku yini hi dyondzekile hina a ha ri na mhaka na xintu a ha ri na mhaka na xilungu. A hi ali dyondzo yi kona dyondzo hi yona yi endla ku kota ku dyiwa ku va ni vutivi ku va ni vutlhari but ku na swilo swin'wana swa xintu a hi fanele hi swi rivala na siku na rin'we evuton'wini. Hi nga pfuki hi rivali ndhavuko wa hina hi nga pfuki hi rivali swiyila swa hina Matsonga Machangana ku hi huma kwihi hi ya kwihi. Vo tala ha lahleka hi mhaka ku hi tsutsumisela ngopfu xilungu hi rivala vo hina hi rivala leswi vakokwa hina a va hanyisa swona xikhale ku yini ku va va hanya malembe mo tala. Leyi mi kuma ku na vana lavatsongo mi kuma ku mi hlamala ku va ri n'wana ka mani i xave movha 1 2 3 4 i kume accident because of what ku na swiyila swo karhi leswi hina vanhu hi swi rivalaka. Loko a kume accident va endla loko a vuya hi wa vutlhanu or i nghenisiwa jaratini a nghena ndlwini vusiku lebyi hinkwabyo ku endliwa mirindzelo. Kasi i helela apatwini or a gedeni ku va hi sivela makhombo yo fana na lawa. N'wana ka mani or swimanimani va ri community society or ku endleke swilo swa so na so. Se ku na leya ya ku tiphilisi tona ke a ku na van'wana mi kuma ku va nwa tiphilisi overdose ya tiphilisi vona va nghena a kaya na liya ni nge koti ku yi hlavelela ni nge yi hlaveleli yaleyo mara ni koti ku hlavelela leta tin'wana. Liya ya tiphilisi ku munhu ni to overdose ni nge koti ku yi hlavelela hi ku lava va hi nyika information kumbe va hi tsundzuxa ku hi switsundzuxo vakhegula na vakhalabye
or vanhu lava nga khale va ri ku hanyeni yaleyo a ndzi se tshama ni twa va yi khumba mara letin'wana leti ni nga ti hlaya hinkwato va ti khumba va ku munhu loko a love hi rifu ra xitshuketani ro fana na loko a dlayiwile hi xibamu or a dlayiwe hi mukwana or a ti sungini or a tlumbe hi movha or a kume nghozi ya movha a nga ngheni ejaratini yelela ku a gedeni I voniwa a ri gedeni loko ri murindela u ta endliwa yena a ri gedeni kumbe a fika nampundzu hi siku leri a lahliwaka hi rona loko ni lahliwa hi mugqivela I ta fika hi mugqivela nampundzu hi vo ma 3 or 4 na vanhu lava lahla va endlaka mitirhelo ya ti-service ya ku lahla vanhu va ti-society or ti-funeral parlour va swi tiva milawu leyi loko wo fika u komba hayi mufu wa hina I lo dlayiwa va kha va swi tiva ku va na preparation yo okay vanhu lava swi nga endlaka yini va hi byela ku hetisa mufu wa vona nampundzu ende mi nge twi va mi gungulela ku yini va kha va swi tiva ku okay vanhu lava kota munhu va ku munhu wena lo endlela leyi hi fanele hi swi tiva ku munhu wa service leyi hi fambisa ku yini hi rhandza ku yini van'wani mi kuma ku loko va tlumbe hi timovha like xikombiso mi kuma ku munhu yaloye I love hi movha a ri kwihi nini ya kuma nghozi ya accident kwihi ka Nhlaniki loko ni kuma accident ni ri ka Nhlaniki ni khe ni tshama kwihi ka Bungeni it means lava society loko ri va ni veke xitandani or le street chat ni ta suka le street chat maxaka na va ka hina va ku yini a hi rhangeni ya jikisa leyi a nga lovela va ta ni yisa ku ka Nhlaniki va fika va endla sweswi va endlaka swona mehe va va kota ku ni ndzisela ku va vuya na mina ku a kaya ka Bungeni kumbe va ku before ya Masana kumbe Masirheni a hi rhangeni ya jika ka Nhlaniki leyi a nga lovela kona hi teka moya ivi hi kota ku endla hi ta endla service sweswi famba kahle se a hi landzeleleni xintu va ka hina a hi kuriseni xintu vanhu va ka hina hi kula hi va vanhu lavanene na khensa ku va mi languta channel ya Matimba Emmanuel Mali loko YouTube channel ni kombela mi subscribe ku channel hi kota ku kula ku fana na channel letin'wana thank you.